Seddan-d daɣen akken arrac-agi-nneɣ ttekkan d ayen imu neqqar di les organisations terroristes. Annect-agi ar ass-a n wussan ur t-id-beyynen ara daxel uḍusyit-agi. Seddan-d daɣen di temsalt-agi uḍusyit leqdic d tmura i yesɛan taɛdawit ɣef tmurt n Lezzayer. Mi ara nwali yakk annect-agi, ad nefhem akken attafettar-agi, Ǧamal Ben Smaɛil yella am netta am wiyaḍ, am netta am wid yemmuten daɣen di temsalt-agi. Ur teɛni ara kan temsalt netta daxel temsalt-agi, teɛna yakk ayen yeḍran imaren di Larebɛa n At Iraten. Imi yakk timsal-agi ddant daxel, ur ilaq ara ad s-nini adossier n Ǧamal Ben Smaɛil, xas akken aqcic-agi iɣaḍ-aneɣ, yejreḥ tasa-nneɣ. Acu kan, tamsalt-is tedda-d daxel n temsal n yakk wayen yeḍran di Larebɛa n At Iraten. Ihi, tagi d tamsalt tis tlata. Ilaq ad nḥader fell-as, axaṭer d tamsalt i yesɛan aṭas n lqima. Tamsalt tis rebɛa d ayen yeɛnan ayen imu neqqar s trumit la préméditation, سبق الإصرار والترصد s taɛrabt. I wakken ad ttwaḥekmen ɣef warrac-agi s lmut, ilaq akken ad d-beggnen mačči kan d timenɣit i nɣan, yeffeɣ-iten leɛqel, ddan di leɣlaḍ. Ala, acu texdem texdemt n Lezzayer? Tenna-d akken arrac-agi-nneɣ heggan-d i tmenɣiwt-agi, xaṭer di lqanun, mačči kif kif ma tenɣeḍ yiwen s leɣlaḍ, mi ara tenɣeḍ tennuɣeḍ kan yid-s neɣ yeffeɣ-ik leɛqel, ukud mi ara tenɣeḍ yiwen s uheggi, s uxemmem, s tikti. Ihi, acu xedmen teɣdemt n Lezzayer? Nnan-d akken arrac-agi heggan-d timenɣiwt-agi, ẓran d acu bɣan ad xedmen, heggan-d i wakken ad nɣen Ǧamal Ben Smaɛil, i wakken ad snekren ahetwir di tmurt. Lukan ad teɣrem attafsar s tazwara ḥala mi d taggara, ur tettafem un témoignage, ur tettafem une vidéo, ur tettafem asiwel, ur tettafem un SMS, ur tettafem aucune trace i d-yeqqaren akken yella-d uheggi n ccɣel-agi. Tamurt n Lezzayer teɣleḍ di leḥsab-is, tesbab-d lbaṭel ɣef warrac-nneɣ akken heggan amenɣi-agi, heggan l'assassinat-agi, i wakken ad sen-tbib kter wayen i ilaqen fell-as. Tamsalt tis xemsa, ayen imu neqqar s teqbaylit, yal yiwen ad s-tḥekmeḍ s wayen yexdem. Yal kulli mi ara ḍrunt lfalṭat neɣ iḍru leɣlaḍ, ilaq ad s-tḥekmeḍ i myal yiwen s wayen yexdem. Yiwen ahat ixdem-d la photo i wayen ur ilaqen ara, ilaq ad s-tḥekmeḍ kan ɣef temsalt-nni. Ma yiwen yergem apulis, neɣ yergem yiwen ixeddem ɣer ddula, yella lqanun i wannect-agi, i wakken ad tḥekmeḍ ɣef yiwen yergem yiwen ixeddmen di la police neɣ ixeddmen ar ddula. Ma terẓiḍ lḥaǧa, yella lqanun i yettɛaqaben daɣen ɣef truẓi. Ma tefkeḍ abeqqi i yiwen, neɣ ad tessusfeḍ yiwen, neɣ ad tregmeḍ yiwen, neɣ ad tesṭawceḍ ɣef yiwen, neɣ ad d-terreḍ lbaṭel ɣef yiwen, yella d lqanun daɣen i iḥekmen ɣef temsal-agi-nni, ma d-terreḍ lekdeb, mi ara tewteḍ, mi ara tessusfeḍ. Yella daɣen lqanun ɣef tigad i yewten yiwen i wakken ad t-nɣen, ama s lmus, ama s tmerɣiwt, ama s... Myal yiwen ilaq ad yettwaḥkem fell-as s wayen yexdem, s wayen i d-yenna lqanun. Ɣef wannect-agi, attafettar-agi ur yexdim ara ccɣel-agi. Attafettar-agi ixdem quelque chose ur yellan ara daxel lqanun, ayen imu neqqar la punition collective. Tamsalt tis setta, d ayen imu neqqar s tefransist un procès équitable, neɣ ccreɛ aḥeqqani. Imu neqqar ccreɛ aḥeqqani. Mi ara d-ibedd yiwen di teɣdemt zdat n juge, tamezwarut n tmezwura ilaq akken ad yesɛu lḥeqq i wakken ad d-yini ayen yebɣa. Mi ara iruḥ ɣer la police ad yecteki, ad s-slen u ad xemmen l'enquête akken iwata. Daɣen, yesɛa lḥeqq daɣen l'avocat-ines ad d-yehder ayen yeẓra. Ma iwala lbaṭel, yesɛa lḥeqq ad t-id-yini u ad yerfu ɣef temsal ur icudden ara ar lqanun ma d aglallat. Tamsalt-agi-nni n wayeg ruḥen deg-s di lbaṭel aṭas n lɛibad di Larebɛa n At Iraten, le procès-agi n'est pas équitable. Imi si 2021 ar ass-a, yal yiwen ara d-ineṭqen ad yekcem lḥebs. Les avocats menacen-ten. Ur nezmir ara ad d-nini akken attafettar neɣ yella un procès équitable neɣ yella ccreɛ aḥeqqani, ma d agella avugaṭut n yiwen ur yezmir ara ad d-yini ayen yebɣa neɣ ad d-yini tidet. Ula daxel n teɣdemt. Tamsalt-agi ilaq ad tɛawed tamuɣli. Tamsalt nniḍen i yeɛnan le procès-agi. Mi ara tmuqleḍ la rapidité neɣ taɣawla s wacu t-sɛeddan, ad tfehmeḍ akken ur bɣan ara ad awḍen ɣer tidet. Ad tfehmeḍ akken llan déjà ccreɛ deg wallaɣ-nsen ihegga i wakken ad ḥekmen ɣef warrac-agi. Mi ara twaliḍ akken ad tesɛeddiḍ aṭas n lɛibad, d cchud, d ibulisiyen, d wigad yettwaḥebsen, d les avocats, lakud yakk wigad i ixeddmen di teɣdemt di ssmana, mačči d ayen izmer ad iqbel bnadem. Ilaq ad yili un procès équitable, meɛna-ines déjà ilaq ad tettɛawad l'enquête si swadda tamezwarut. Tis snat, ilaq ibugaṭuten ad sɛun lḥeqq ad d-hedren i les médias, ad d-hedren i ugdud, ad d-inin tidet ɣef uttaftar. Tis tlata, ilaq akken, mi ara yili un procès, ilaq ad iḍul i wakken ad d-nessefhem s telqay yal tamsalt i yellan daxel uttaftar-agi. Di taggara, ad wen-d-fkeɣ daɣen ttiɛad di tedwilin nniḍen. Di tedwilin nniḍen, ad syiɣ ad d-hedreɣ ɣef yal aḥric weḥd-s, i wakken ad t-id-sfehmeɣ, i wakken ad ruḥeɣ ɣur-s s telqayt. Fkiɣ-d tura setta iḥricen, mi ara d-uɣaleɣ s tvidyutin i d-ileḥḥun, ad d-sfehmeɣ myal aḥric weḥd-s i wakken ad tfehmem. Ama ayen yeɛnan l'enquête, ama ayen yeɛnan le procès équitable neɣ ccṛeɛ n lḥeqq, ɣef setta n temsal-agi ad nexdem tavidyut i wakken ad t-id-nessefhem. Mi d-nekfa nessefhem-d setta n temsal-agi, ad d-nessefhem tamsalt nniḍen, anda myal yiwen, myal ameḥbus ad s-nefk aḥric i wakken ad d-nessefhem d acu yeḍran u amek i ilaq ad yili ccṛeɛ-is, amek akken i nezmer ad s-nefk lḥeqq. Daɣenni ad d-aseɣ s tedwilin nniḍen i wakken ad d-fkeɣ ṛṛay d wayen iḍerrun yiwet yiwet di temsalt-agi n Larebɛa n At Iraten, axaṭer ur teḥbis ara ass-a n wussan, l'affaire ad tettkemmil. Tanemmirt i wid i d-ttabaɛen, ad wen-d-fkeɣ ttiɛad di tedwilin nniḍen. Ɣef tedwilin i d-xedmeɣ déjà ussan iɛeddan neɣ depuis 2021 ɣef temsalt-agi n Larebɛa n At Iraten, ad wen-d-fkeɣ les liens s wadda n la vidéo, zuzret les vidéos-agi i wakken ad taweḍ tidet ɣer myal yiwen d myal yiwet deg-neɣ. Tanemmirt.